Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin menyatakan Anang Misran Hidayatullah kada memenuhi syarat untuk maju melalui jalur pesaurangan menjadi bakal calon wali kota Banjarmasin setelah mundurnya bakal calon wakil wali kota Banjarmasin beberapa waktu yang lalu. Anang Misran kada berdiam diri, namun mulai melirik beberapa partai politik sebagai perahu untuk tetap berpartisipasi dalam Pilkada Banjarmasin Desember 2020. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin menyatakan Anang Misran Hidayatullah kada memenuhi syarat untuk maju melalui jalur persaurangan menjadi bakal calon wali kota Banjarmasin setelah mundurnya bakal calon wakil wali kota Banjarmasin Ahmad Firdaus beberapa waktu lalu. Ternyata kada membuat Anang Misran Hidayatullah berdiam diri, namun mulai melirik beberapa partai politik sebagai perahu untuk tetap berpartisipasi dalam Pilkada Banjarmasin 9 Desember 2020. Anang Misran Hidayatullah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 24 Juni 2020 mengaku sudah mendekati beberapa partai politik untuk berlaga di Pilkada Banjarmasin 2020. Komunikasi dengan parpol pun sudah berjalan, bahkan ada nang memberi lampu hijau. Menurut Anang Misran Hidayatullah, mundurnya pasangannya dari pencalonan melalui jalur persaurangan sedikit menimbulkan rasa kecewa, namun menyatakan sudah bisa menerima keputusan pengunduran diri Ahmad Firdaus tersebut. Anang Misran Hidayatullah pun mengucapkan terima kasih baik kepada KPU wan jua Bawaslu nang sudah bekerja sama dengan baik. Begitu jua pada pendukung nang ada di lima kecamatan di Banjarmasin. Anang Misran Hidayatullah pun berjanji mengobati pengorbanan pendukungnya untuk maju pada Pilkada Banjarmasin 2020 melalui partai politik. Ya, terima kasih untuk para pendukung yang ada di lima kecamatan se-Kota Banjarmasin yang selama ini sudah berjuang habis-habisan mengumpulkan KTP apa semua. Saya sebagai pribadi minta maaf, artinya rasa bersalah tidak sampai melanjutkan masalah ini. Jadi insya Allah saya lagi berjuang, apakah lewat partai atau gimana, kita masih ini. Tapi hari ini saya sudah ada komunikasi dengan salah satu partai ketuanya, mungkin ada lampu hijau, tinggal kita menambah tambahannya lagi. Jadi saya akan berjuang terus tanpa independen, saya akan berjuang lewat partai. Jadi tetap maju ya? Insya Allah saya tetap maju. Saya akan berjuang untuk memberikan yang terbaik buat tim pendukung. Nah, mudah-mudahan Bisa disebutkan, Bang, partai-partai mana yang akan didekati, Bang? Nah, nantilah kita masih ada pendekatan. Oh, masih. Karena sudah ada satu partai yang sudah kita komunikasi tadi pagi, jadi saya disuruh untuk melobi yang lain. Anang Misran Hidayatullah mengaku optimis ada partai politik nang memberinya perahu untuk maju berlaga pada Pilkada Banjarmasin 9 Desember 2020.